En Hummel stinkt er recht, dass als Pfingstochs en Lorenz der Sein aufmarschieren derf un net der ihrige. Der freit sich aber z'fruh, weil die ganz Gaude fallt aus Wasser. Der Martin muss mit seiner Schwester zamm drei Tag lang auf der Uschi sei preißische Tochter aufschauen und kimmt hint und vorn net zurecht damit und verreißt sich en Hax und kriegt e fesche russische Krankenschwester, wo eam gsund pflegt. Es dauert aber e Zeitl, bis dass er mit derer warm werd. Der Fanny sei preißischer Stiefsuhn werd vor en junger Mensch aufgerissen, wo auf sein Diritari aus is. Derer kauft er e Handy um 800 Euro und macht ihrer vor, dass er e Auto hat, und kauft sich eins um 8000 Euro, samt dem, dass er noch gar keinen Führerschein net hat. Aus Schande weil bleibt jetzt er do z'Lansing. Und der Pfarrer spinnt auf sie und derf des aber net herzeigen. Danach werd's vor en bsuffern Jager angefallen und kriegt en sehren Schracker, dass nur am Tag drauf neber ihren Karren ganz derkimmt. Und der Pfarrer klaubt's in dem Zustand von der Straß auf.